Kita ini adakah bematian kah kadakah? Ah, ada kalo. Cuman mati pian itu tuh apakah sudah habis ataukah bepindah alam lagi kah? Ulun betakun nih. Ulun ini 34 tahun. Tapi umur ulun ini apakah 34 tahun aja? Ulun ini ada ngarannya di zaman dalam parut kuitan. Ada lagi zaman yang ulun sebelum diciptakan, yaitu ulun masih berupa alamul arwah di dalam ruh sana. Yang mana ini tidak mungkin berkumpul di sini kecuali memang kita di alam sana dahulu sudah pernah berkumpul. Maka dari itu imbahanu pian lah. Kada bisa betamu pang lawan pian nih, tapi rasa patuh. Lawan sidin rasa patuh. Lawan sidin rasa bisa betamu. Di mana bisa betamu tuh? Itulah yang namanya pernah bertemu ketika di alamil arwah, bahkan pernah bakawan. Pian di alamul arwah itu kada pernah bakawan. Itu kada betaguran. Karena higaan rumah nih, kada bakatahuan. Bilanya seikong mereka musibah, pantas di situ aja. Katulahan lawan aku, saku tu jar. Oh. Kada bakawan. Jadi kita ini nih pernah bakawan alam sana. Tetapi alam sana itu bukanlah fase yang paling krusial. Fase yang krusial adalah kita di dunia ini. Nah, nyaman. Pernah melamar begawi lah di suatu perusahaan ganal misalkan. Pian sudah pernah ke SD, pernah sekolah SMP, pernah sekolah SMA, pernah kuliah. Pian mainan, pian, pian. Tetapi ketika sudah pian tahu bahwasanya sekarang ini ada pendaftaran PNS, maka di situlah ujian yang hakikat. Umur proses pian sekolah tadi itu beberapa tahun tadi itu. Di pendaftaran PNS sehari dua hari tadi itu menjadikan untuk kehidupan di dunia ini. Oh, artinya bila sudah jadi PNS, nyaman digaji. Artinya, apalagi jadi bubuhan gubernur tuh, harus dikisah lagi sudah. Hah? Apalagi bubuhan paribasa. Wah, milu inilah paling ya. Nah, apa? Ya. Nah, pentas. Joget-joget. Karena di sini waktu nang paling krusial baginya. Waktu handak menjadi gubernur. Bila sudah menjadi gubernur, maka inya akan mendapatkan kenikmatan yang luar biasa, padahal itu cuma 5 tahun. Menjadi PNS, padahal itu cuma beberapa tahun. Begitulah kita di dunia sekarang ini. Kita melalui proses, proses, proses itu ini. Ya. Karena kita ini walaupun pada hakikat itu cuman hanya kalau ibarat ular tuh beganti kulit. Ganti kulit ya mana? Nah, bilanya pian masuk surga, kulit pian tuh, oh, mama jerono. Umur tabulik jadi 33 tahun. Tinggi artinya beberapa hasta. Bini paling sedikit 200. Sarik kenapa binian? Jadi itulah proses-proses kehidupan yang mana di sinilah kita, inilah fungsi daripada majlis taklim, yang mana mengingat-ingatakan lagi daripada hari kita yang akan datang. Bahwasanya di sini cumanlah hari untuk kita tes seperti para PNS tadi, tes seperti para pejabat tadi yang mereka mencalon-calon tadi itu, apa ngarannya? Pawai kan apa ngarannya itu? Mencalon tuh pokoknya, ulun kada ingat ngarannya itu. Itu tuh pokoknya. Nang bupati saya aja tak. Jadi imbah itu pulang kita di sini nih kira-kira adalah nang maingatakan nang kaya ini nih di lapangan bola sana. Hah? Artinya kita lah ke lapangan bola sana ngapa, apa artinya? Anu artinya si pelatihnya artinya bacaramah. Atau artinya salah satu kapten di sana artinya maingatakan kita ke akhirat. Kada. Atau peribahasanya ke konser sana, ke konser sini. Jadi inilah tempat untuk, kalau bisa dikatakan adalah, ulun sering maibaratkan waktu sebahagian di ceramah ulun adalah tempat nang kaya itu nah, cucukan tuh nah. Apa ngarannya tuh? Hah? Apa ngarannya tuh? Gasan mencucuk tuh, apa ngarannya? Hah? Jack kah? Saklar kah ngarannya? Tahu nah, saklar nah. Jadi ini orang berataan ini berarti cucuk daripada elektroniknya tadi itu ke saklar. Pian kada kawa manyucuk ke saklar itu kecuali seperti di majelis taklim atau di pondok-pondok. Inggih. Karena tergantung daripada saklarnya ini atau tuan gurunya ini. Bilanya kanal kWh-nya, maka kuat jua akan daripada cepat hibaknya tadi tuh. Artinya tuh mun saklarnya halus ya Allah, diandaki nang peribahasanya freon nang AC nang 2 kilo tuh. Kada kawa pang. Jadi itu tuh. Halo. Ya, keduanya nah. Inggih. Jadi intinya adalah kita di majelis taklim ini adalah seperti mencolok daripada barang-barang kita ini, yang mana itu dirajai oleh yang namanya hati. Jadi hati kita ini adalah yang paling penting untuk dihidupi. Inggih. Ini ja kah, ini ja kah? Salah satunya, keduanya kah? Inggih. Jadi intinya itu dah. Jadi intinya majelis seperti ini adalah seperti saklar. Jadi adalah untuk mencucuk daripada saklar kita tadi itu, daripada cucukan kita tadi itu. Karena berbeda-beda orang, artinya ada nang saklarnya hebat, artinya tegangan nang berapa ribu, berapa ribu, 3000 misalkan. Artinya tuh 1000 pun kuat, PK pun akan hidup di sana. Itu adalah bagian daripada saklar. Kita nang mencucuk tadi tuh. Terkadang kita ini fast charging. Isi sedikit gin sawa 4 jam. Tapi ada jua yang memerlukan 2 hari. Kada hibaknya lagi. Daripada HP itu kan memerlukan bulan-bulan hibak. Peribadi 5 menit, 10 menit sudah hibak. Artinya bila mendangar ujar tuan guru, sadang-sadang sudah jar. Pahamnya? Bulik sudah kada apa itu. Artinya napakah sadang-sadang tuh sudah? Hah? Apa artinya sadang-sadang tuh? Bisa-bisa ya mengkoreksi lagi. Artinya gawian kah? Belum bujur lagi. Atau pahal apa ngarannya, sumbahyang ibadah kah? Belum bujur lagi. Atau apa nang belum bujur lagi? Jadi intinya adalah kita di tempat seperti ini adalah untuk memperbaiki diri kita, untuk daripada kita mences daripada diri kita, atau lebih khusus lagi mences daripada hati. Enggih. Dasarnya gayanya gaya nang ini. Gaya main mana? Dasarnya gaya nang ini. Iya aja. Terus lagi. Ini mikrofon luar kah, mikrofon dalam kah? Hah? Ini mikrofon dalam luar kah? Yang ini nih. Ini mikrofon dalam kah luar kah? Kalau ini, Bang? Ini dalam aja. Oh iya iya. Allahu Akbar. Terus lagi. Intinya kita di sini ini adalah untuk saling mengingatkan, saling daripada biar untuk mences HP kita tadi itu. Kira-kira sidin nah, mences HP berapa kali sehari? Sakali ya Allah. Begitulah diri kita, minimal mences satu kali seminggu, yaitu adalah di khutbatul Jum'ah. Maka dari itu, setiap daripada kita diwajibkan untuk sumbahyang Jumat itu untuk apa garang? Yaitu adalah salah satu fungsinya adalah mendengar daripada nasihat-nasihat khatib. Tetapi zaman wahini sangat disayangkan, khutbah itu seakan-akan kaya membaca napa ngarannya tuh, proklamasi jar. Kaya bubuhan nang apel. Ya kalo, kadada lagi paribahasanya khutbah Jum'ah itu yang nah, pa, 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 pa. Sononoh paribahasa kaya itu disambati urang. Napa artinya itu khutbah Jum'ah, artinya pina apa ngarannya nah? Pina kada nang kaya urang tuh. Padahal itu yaitu adalah orang nang bujur, nang nah, ceramah itu, inggih. Khutbah Jum'ah itu seharusnya seperti ceramah yang mana inya menyebutkan daripada perkara-perkara kampung yang diperlukan. Paribahasanya di kampung sumbahyang subuh kada tapi sumbahyangan, maka disambatkan di khutbatul Jum'ah arti sumbahyangan. Paribahasanya di kampung banyak nang kaya ini, nang kaya itu, maka akan disambat inya ketika di khutbatil Jum'ah. Terus lagi. Jadi, bakisah aja kita malam ini, santai aja. Jadi, ulun bulan Maulid tadi. Mana? Bulan Maulid. Keliling, keliling bulan Maulid tadi. Inggih. Jadi, kebanyakan dari panitia itu meminta bukan hanya tentang Rasulullah. Tetapi kena datang kena mana? Anu Bib lah jar. Bahasakan masalah inilah jar. Bahasakan masalah inilah jar. Banyak kaya itu tuh. Inggih. Tapi nang paling banyak pada orang nang jadwal tadi tuh adalah membahas masalah judi online. Uma, dalam hati ulun, banyak banar kah orang bajudian wahini. Hah? Apa ngarannya tuh? Apa ngarannya? Slot. No. Artinya, jadi dua buting itu tuh artinya Bib ai nang paling banyak. Inggih. Jadi ulun ni teringat ai ketika ulun dahulu waktu nang bulan Sya'ban kira-kira lah. Ulun hanyar datang bulan Rajab. Jadi pengantenan Habib Muhammad itu kalau kada salah bulan Sya'ban di Jawa. Jadi waktu ulun bulik dari Kediri itu ke Surabaya tengah malam, jadi di kafe itu banyak orang nah jar. Ulun ni kada tahu mati ulun napa orang tuh. Hiih. Jadi supir tadi bepandir, artinya jar ulun napa tuh? Oh, Mas nggak tahu ya jar. Ulun ni bimamah ini nih. Ulun, itu main slot, main judi itu Mas jar. Wah, uma, judi nang kaya urang lima kena mana? Nah, jar. Kena baampat balima kena. Kaya itu tuh. Allahu Akbar. Jadi keingatan ulun waktu nang bulan Maulid tadi ceramah tentang slot tadi. Sebujurnya kata zaman wahini ini urang sudah bejudi-judi itu sebenarnya bawaan mulai bahari. Orang bejudi nih, bawaan mulai bahari. Ingat banar ulun bahari waktu di Kintap situ. Nyaman. So, rasanya dapat duit, begadang-gadang pisang rajin bejudian. Di manakah sana? Bejudian tuh rami begadang pisang di hutan-hutan situ. Tangkapi orang kena. Nya ada setoran kira-kira. Kada setoran. Amunnya kada setoran berarti ditangkapi orang. Tapi bilanya setoran, ya, jalan aja tuh. Jadi ingat banar waktu ulun sekolah di Pemangkih bahari. Nah, itu tuh baaruhan. Berarti kode tuh mana? Kode artinya ka hutan kita main, main bahari itu orang main nang bebalak-balakan dah. Main beduk. Main bekiau. Jadi sebujurnya ulun ini bepikir lah jar ulun, kenapa garang jadi wahini nang rami orang bajujudian nah. Karena memang orang bejudi itu ketuju mulai bahari sudah. Bahari ingat banar waktu main sekolah nang SD tuh, main apa kan, bekiau ngaran tuh, begambar. Iya, jadi gambar tuh, ada gambar Power itu duit-duitannya tuh, ada gambar pina Megawati tuh. Ini kita main real aja nah. Ulun main Paham kisah nang ulun nang bulan tadi nah, bajalanan tadi. Oh, jar ulun dasar bujur nang kaya itu, artinya katuju orang bajudi-judi itu. Jadi rame dahulu. Jadi ulun waktu ulun nang dahulu ada katuju main PS di mana ngarannya? Di Barabai situ. Nggih, waktu kananakan dahulu. Artinya aku ini, Bib ai, sebelum banting setir nah. Aku sebelum banting setir. Napa jar orang sebelum banting setir? Artinya bandar buntut bahari. Bandar buntut sampai wahini orang di Barabai itu bajual soto wahini. Jadi ujar sidin, bah, artinya aku cair tu pang sidin tuh. Cair artinya, cuman alhamdulillah artinya diberikan taufik wal hidayah Allah Ta'ala, akhirnya wahini bawarungan hanyar baapa ngarannya tuh, nang banyewakan PS tuh. Itu tuh orangnya tuh Paman Sani itu, ingat banar ulun. Jadi intinya kita di wahini ini, di zaman wahini ini, orang banyak banar sudah nang masalah judi dan jua masalah bebinian nang warung-warung jablay tuh. Oh my. Oh, nya di Barabai situ mau bilanya warung jablay ini lawan bekisah. Kisah aja gitu nah. Maka ini nah. Mana? Jadi laki di sini nah, di pangkuannya tuh. Jadi model warung jablay jilbab. Ulun ketika malam Rabu kan malam Kamis ya kita dulu tuh di Barabai situ. Bule Maps nya pina tempatnya tuh, jadi pakai Google Maps, sekalinya di Google Maps itu perantauan pokoknya bejilbab, bejilbab. Jadi intinya kita di zaman wahini bahati-hati ya. Anak bilanya tetengah malam bejalanan. Napa, napa tuh? Inggih. Lawan harta peribahasanya diperhatikan bilang tuh, karena orang kalau sudah bejudi-judian itu maka inya akan kada lawas lagi akan masuk ke sesuatu yang lebih besar lagi dari itu. Inggih. Ulun handak kada usah panjang lebar, handak membacakan ayat Quran. Apa garang tentang kisah bemabukan lawan bejujudian. Ini nang ulun rancak bawakan di ceramah ulun. Kalau kada percaya lihat aja YouTube ulun tuh. Ada membahas masalah 2J. Mana? Apa 2J itu? Judi dan jinet. Menjinet juga artinya. Oh my. Jadi ini ayatnya nah, Al-Quran nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون، kata Allah Ta'ala. Jadi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Biasanya kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakbirkan "Ya ayyuhalladzina amanu," berarti sidin masih sayang lawan orang-orang yang dipandiri sidin ini. Karena bilanya sidin lagi, maka biasanya dikhitabi, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas." Tapi ini, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Ngaran kita dikhitabi Allah Ta'ala, berarti kita mendangarakan nih. Pian ja peribahasanya. Kemudian, "Apa kabar?" Kemudian entah, "Oi," jar. Kemudian entah, "Oi," jar. Kaya itu kalo, "Wahai ini," jar. "Wahai ini," jar. "Ke sini," jar. Kemudian entah, itu artinya entah, "Wahai orang-orang yang beriman, maka dengarkanlah." Jadi ketika membaca Al-Quran, kalau ada "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhan nas," maka kita harus, nah, adabnya tuh membaca Quran. Kita harus bujur-bujur mendangarakan karena Allah Ta'ala memanggil kita. Apa kata beliau? "Innamal khamru," bahwasanya khamar dan kekawalannya. Yaitu nang jinet-jinet tadi. Ya, ini nih, ulun kada tapi tahu lagi wan jenis-jenis nang lain dah. Ulun nang tahu nang itu adalah jinet. Wal maisir. Maisir ini adalah ya nang bejujudian. nang baik judi online atau judi apa ngarannya tuh, atau nang slot atau Zeus atau nang lain-lainnya, inggih, wal ansab ini adalah patung berhala, inggih, wal azlam itu adalah peribahasanya ada orang bahari itu bilanya handak begegawi napa ada di dalam Ka'bah itu ada nang kaya panah yang mana di situ berisikan tulisan, artinya handak bejalan, handak peribahasanya bepergian. Ujar azlam tadi itu artinya iya aja, maka inya akan bejalan. Bilanya jarnya kada, inya kada bejalan. Inggih, terus lagi. Apa garang ya Allah Subhanahu wa taala bahwasanya khamar dan maisir dan ansab dan azlam itu, kata Allah Subhanahu wa taala, rijsun. Tahu arti rijsun lah? Tahu pian rijsun, teman? Artinya rigat. Tahu arti rigat lah? Rigat tuh pokoknya rigat tuh pang sudah. Tahi itu apa? Rigat kah kada kah? Rigat. Apalagi peribahasanya sesuatu nang pokoknya najis-najis itu rigat. Pian duit beduit lah peribahasanya, kada usah beduit. Kira-kira lah amunnya tahi sa ini nah ada harganya lah kira-kira. Hah? Adalah harganya. Karena sesuatu yang selapangan bola tetap aja kada, karena rigat juga. Terus kata Allah Subhanahu wa taala, min amalis syaitan. Artinya ini adalah daripada program-program orang-orang syaitan dan orang-orang bawahannya dan orang-orang yang menuruti akan program-program syaitan. Lihatlah seberataan wahini, judinya kah atau jin sabu-sabunya itu sebenarnya organisasi, iya kah? Terorganisasi itu organisasi nang kaya itu. Kadanya nang bubuhannya kada tahu pang. Tahu, tahu. Bubuh sekutu-sekutunya tadi itu. Tidak. Kecuali organisasi-organisasi, nah, tapal, tapal situ. Judi itu dari syaitan. Terus lagi, inilah nang ngaran Al-Quran lah, lain lawan nang kita nang biasa peribahasanya, entah peribahasanya nang olahan-olahan pengadilan dan lain-lain itu. Langsung ada namanya jalan keluar, atau ibarat urang tuh antibiotiknya langsung. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah kita tahu bahwasanya khamar, judi, dan lainnya itu adalah rigat, dan kita tahu poin yang Yang kedua, bahwasanya itu adalah organisasi-organisasi daripada syaitan yang ngalih banar kita keluar. Fajtanibuh, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka obatnya adalah kalian menghindari daripada itu. Di HP ada aplikasi seperti itu, maka jangan mahadang manang. Artinya mahadang manang dulu nah, hanyar mahapus. Artinya aku handak ai ampih, artinya bajudi ini tuh. Tapi apa? Imbah manang. Ujar lainnya. Apa arti la'allakum tuflihun? Di sini kalau di dalam Allah, dalam Al-Quran la'allakum itu berarti litahqiq. Artinya, jadi nang ai, itu lah. Nang Karena bajudi-judi itu adalah handak mencari kemenangan, bujurkah kada kah? Hah? Ingat ngarannya di kitab itu Anang si Fulan, kada usah sambat gin. Bilanya tetamu ading ulun Habib Muhammad Zain betakun, "Berapa angka hari ini, Bib?" jar. Bilanya betamuan kena, nya Habib Muhammad itu pina ganjil bahari kananakan sedikit nang kaya Muali itu. Jadi pun nya kada salah bahari waktu lagi kananakan ada urang betakun angka lawan sidin kana. Lalu bilanya betakun, kalu pang dia bari duit atau paribahasanya minta doa, minta anu, kada. Berapa angka, Bib, jar. Pian, Bib, artinya bilanya ulun kaya itu tuh. Sampai kada mau dapat pang urang itu. Ada nyamanannya ampat angka. Allah, apa tadi tuh? La'allakum tuflihun, biar kalian menang. Ini Allah Ta'ala adalah pasti kalah. Bajudi-judi online tadi itu. Sertifikat, sertifikat itu bini tajualan. Iya kah? Kadang-kadang imbah mainjam duit nang riba-riba tadi itu, sehingga kena inya dikejar-kejar para rentenir yang mengakibatkan fatal, bisa masuk penjara, bahkan sampai itu, sampai kena bapisahan lawan anak bininya. Ulun mengisahkan cerita nyata. Kawan ulun nih pernah dulu nukar madu lawan ulun. Jadi gawiannya mana adalah batukar sarang. Ini cuman bakisah nih, bukan bajudi lah. Ini bautang lawan rentenir, bahayanya nih. Batukar sarang, batukar sarang, batukar sarang. Bila batukar larang, menjual ke Cina murah, nah pada bangkrut. Itu tuh dikejar rentenir dari Medan. Salah. Orang sanaknya diambil oleh preman tadi, diculik kah? Artinya ikam datang, maka ikam, ading ikam nah. Tapaksa ai datang. Imbah datang dihukum makannya. Imbah makannya ditilanjang. Buangnya tengah jalan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampai wahini urangnya di sel. Jadi, coba bukan menjinet dan menjinetnya itu. Ya, dia serius, baik itu buntu. tuflihun, kata beliau. Ini bakas catatan ulun bulan Maulid lah, banyak nah. Inggih, sampai jam berapa garang? Sedikit lagi. Nya ayatnya sedikit lagi. Innama yuridus syaitanu bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, sambungan daripada itu, sesungguhnya atau hanya saja, yufidul hasr di sini. Programnya tadi itu nah. Programnya tadi itu nah, yang membuat daripada saling di antara kita bermusuh-musuhan. Anak kada tegaduhi lagi. Bini kada tegaduhi lagi. Haram nah marumus. Nang saikung tangah malam nah. Anak bini. Jaka manjapai bini situ. Mauruti. Membuat permusuhan wal baghdha. Apa ngaran baghdha? Ini beda lah antara adawah itu permusuhan, ada baghdha. Baghdha itu lebih daripada permusuhan. Artinya beolah nang hahasut, saling sarik menyarik lah. Artinya kada mau akur tu pang. Saling hiri dengki. Pokoknya tu pang sudah nang kaya api lawan banyu lawan minyak kah. Intinya itu dah, membuat musuh-musuhan. Itulah kehendak daripada program-program syaitan tadi itu. Fil khamri wal maisir, kata beliau. Di dalam khamar, jinat dan lainnya, maisir daripada apa? Daripada nang bejudi-judian tadi itu. Imbah itu pulang ini nang bahaya nih. Kalau paribahasanya inyalah bamemusuhan aja. Kalau paribahasanya inya nah kada bataguran aja kada apa-apa. Tetapi ini yang bahaya nih. Wa yasuddukum an dzikrillah wa anis shalah. Dan khamar itu dan bejudi-judian itu membuat kalian seperti diberikan pagar sehingga kalian tidak bisa lagi merasakan nikmat daripada menyebut Allah, menyebut daripada Sang Pencipta yang maha memberikan rizki tadi itu, inya kada merasa nyaman lagi. Kawa aja mungkin hadir-hadir ke majelis, kaaruhan imbah anu, tetapi ketika menyebut nama la ilaha illallah, kada nyaman lagi. Jadi kalau peribahasa kita, orang bejudi dan minum khamar itu mematikan rasa daripada imannya. Lidah mempunyai rasa kah kada kah? Amunnya mati rasa, makan napa aja kada nyaman lagi. Makan buah napa aja kada nyaman lagi. Makan wadai napa aja kada nyaman lagi. Ngaran gin mati rasa. Begitulah orang-orang yang berjudi dan juga daripada menjinet tadi itu, inya mematikan rasa nyaman ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Memberikan mati rasa kepada hatinya, memberikan mati rasa kepada imannya, sehingga inya tidak ada lagi mempunyai rasa mahabbah, cinta, baik itu kepada Allah, baik itu kepada Rasulullah, baik itu kepada keluarganya, baik itu kepada anaknya, baik itu kepada bininya, baik itu kepada orang kampungnya, mati rasa. Kada lawas lagi orang-orang nang kaya itu lawan anak bini sudah kada harmonis lagi. Mungkin jajan di luar karena lawan bini nah tahiyat akhir. Banyakkah nang kaya itu? Hanya di rumah. Jadi inya mencari sesuatu nang rami-rami ke sana sekira kawa nah. Di hulu sungai itu imbah anu datang bubuhan nang kaya itu tu nah. Ditakuni, nah lawan anak bini, lawan bini nah menangisan naparnya. Imbah ditakuni maulah lagi, kada mau lagi. Setengah bulan sudah, 3 minggu sudah, ada nang bulan-bulan sudah, kada taherani lagi nang di rumah. Itu tuh gara-garanya tuh lintuk. Bujuran nih. Kalah aja buhan nang pina nang nah, kaya ulun nih bajalan ke mana-mana. Rancak aja. Bubuhan tadi pina awak pina aja, sesingot pina kaya ini nah. 3 minggu sudah bini kada taherani. Pian waktu jaya-jayanya bahari kaya apa jua? Iya. Wahini bininya harat pang sudah sako. Allahu Akbar. An dzikrillah wa anis salah, dan kada nyaman lagi sudah sembahyang. Lihat urang preman tuh, biar sembahyang pertama Assalamualaikum, assalamualaikum. Urang baca alhamdulillah tujuh kali, urang baca ilahi lastil firdaus, inya sudah. Jar. Itu alhamdulillah iya sembah. Amunnya kada, ya. Intinya, wah, Allah ditutup ayatnya sebab, bagus banar ayat ini. Fahal antum muntahun. Rasakan di sini. Fahal antum muntahun. Jadi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam akhir ayat itu, wahai orang-orang yang beriman, sadangi sudah, ampihan sudah, jangan lagi digawi itu. Yang sudah biarlah sudah, yang berlalu sudahlah berlalu. Kita besok matahari hanyar, kita besok bulan hanyar, kita besok hari hanyar. Yang telah lalu biarlah berlalu, cukuplah untuk kita mengambil ibrah, biar kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting hari besok, matahari hanyar, hari hanyar, bulan hanyar, kita hendaknya membuka lembaran baru. Fahal antum muntahun. Sadang sudah ampihan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadang sudah. Umur 40 sudah. Umur 50 sudah. Umur 60 sudah. Kada mau jua lagi ikam sugih, jar Allah Ta'ala. Ikam kada mau sugih jua lagi. Biar dapat 2-3 juta, kada mau sugih jua. Habis waktu ikam memikirakan nang satu, dua, tiga, ampat angka itu. Habis waktu ikam bemainan nang kaya ini ja. Ampihan sudah, jar Allah Ta'ala. Sadang sudah, gawi nang lebih penting. Barang ai bausaha di sana kah, napa kah, umpat napa kah, umpat napa kah. Tapi nyata, tapi nyata, paling kada nyatanya adalah untuk mental anak. Artinya, banyak lagi orang dibully-bully itu bukan karena kananakan itu kada pintar, tetapi gara-gara kuitannya nang kada baik. Akhirnya inya dibully. Artinya mama ikam dah, jar. Orang warung nang dibully siapa? Anak nang kasian nang ini nah. Padahal kuitan nang mawarung. Artinya, uma abah ikam neto, uma ini, kasian anak. Jangan sampai anak-anak nang itu nah dibully gara-gara kita. La haula wala quwwata illa billah. Sadang ai sudah kira-kira lah. Inggih. Ini bekisah aja ulun nih. Kisah bulan Maulid tadi, inggih. Allahu Akbar, inggih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita seberataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita lembaran baru untuk hari besok. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima daripada taubat-taubat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan lagi rasa nyaman di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengembalikan lagi rasa daripada nyaman daripada membaca la ilaha illallah, dan memberikan lagi rasa nyaman ketika kita membaca salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, dan mengembalikan lagi rasa ketika kita sumbahyang yang bernama ketika mengangkat tangan Allahu Akbar. Maka kehendaknya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fahal antum muntahun?" Sadang-sadang sudah, ampihan sudah, sudah umur 40-50 tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita harta yang halal, harta yang diberkahi, yang apabila masih daripada haram, maka halalkanlah, ya Allah. Dan apabila masih jauh, maka dekatkanlah. Dan apabila masih di atas langit, maka turunkanlah. Dan apabila masih di dalam bumi, maka keluarkanlah, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kami rizki halal, halal, berikan rizki daripada anak yang saleh dan salihat, yang membanggakan kepada umur, kepada kedua orang tuanya, kepada orang-orang yang kita telakini tadi itu, karena mereka para abah-abah kita dan para kai nini kita, mereka melihat akan amal ibadah kita hari-harinya. Apabila melihati amal ibadah kita bagus, maka mereka akan senang. Tetapi apabila melihat daripada amal kita kada baik, maka nenek moyang kita di kubur akan merasa sangat-sangat tidak senang, sangat-sangat sedih. Ya Allah, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa ziyadatan fid din, wa barakatan fil umur, wa barakatan fil umur, wa sihhatan fil jasad, wa sa'atan fil rizq, wa sa'atan fil rizq, wa taubatan qablal maut, wa syahadatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa afwan indal hisab, wa amanan minal adzab, wa nasiban minal jannah, warzuqna an-nadhar ila wajhi rasulikal karim, warzuqna an-nadhar ila wajhikal karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbi fanfa'na husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani.